Дика ду? Шуна деш ду? Нормально. ТӀаккха муха ду? Зоврбек дӀавахана? Зоврбек? Ца вахана. Мила Зоврбек? А, вас, Исмаил. Чапаев бай? Исмаил, фамилия, так? Разведка вахана. Ца, чи курчу. Машина дӀаяьккхина дӀа. Гавра? А? Мичара яц? Матех. Это, вот, вот, что, Сальман Таудов. Хуй, да? Матех. Бетмат, хьо деш ю? Ва алейкум салам. Начальник юккъуза. Машмакш. Командующий. Да? О, ди аю, ца бар? Вас много, да? Да, килайр боча яхни ца бар? Мичахьа? Да, Закаев Ахмад, а? Сисар. Иш боча хьайна? Мичахьара? Да, Закаев, яц. Яц. Уяна, ой. Таппали атела, мадисла, уян. Несир. Несир, Несир, я. Мича ву лечу? А, Несир ба. А? ХӀунда? Суна рена вас ин бах, бах у. А цхьана дега да мало, са сурташ. А Мухьаммаде далла, цхьа сурт цо хьакхаьчна дац со. Цо е вийна боба дуй. Хьалаьцна вий. Хьай, тӀемалош дац. Хьана, мила вий. Бамутра. Там боба шула вас. Тайлас, сам не может, да, да. Кому-то помешало просто. Наступила на ногу. Цо хӀун болу вийр ду? Это просто. Девочка, я? А? Я ца уьш. Я мисс, да, со. А, ца уьш. Мисс, мисс хана бен, ши докшал. Ладно. А я касан ты. Зажать дина вай. А? Зажать дина вай, да невозможно. Дер ца дина вай, зажать ца дина хон цар. Вай зажать дийр дац. Хаз дац кхуза, раз. Билан? А югу будем страх, жери меш вац, югу да зажать дина вай. Жовхраз, ар мал. Ша шун даймохк буй, ша бовзуьйтур бу аьлла. Полностью даймохк бовзуьйтуш ма ду вай. Бовзийна дац вай, царна хаийтур ду хьуна зажать дина ца дина. Кхуза ца хилла дера вай. Даймохк. Жовхраз аьлла, ша даймохк бовзуьйтур бу аьлла. Так. Алло. Уже бин Ладен гуш бу даймохк. Бин Ладен ва совет я Ичкери, ва совет я чакъи ва. Дела лур яц. Шевлег лур, вахким танги лур яц. Хьаж дуй? Муд гӀуллакх. Хьади, вала, да, муда. Ха? Ага. Так, а вистулиш? Шу кида лохса тенгвана? Мила? А, цавор. Цавор. Ву. Амо йиъна гитара шлюху. Я адрес 11. А? Поехали! Алзо, байт. А, ери. Дом хуера. Нега ду? Хьал худа. А, ахо, да, ну. Хьал худа, кино яхтух, яхтух. Муса вацар кхуза гитарист. У, мегар ду. Му хьалер? Хьалду. Ерет. Ерет. Мама мижал. Мил. Мил. Хату иви. Махта, ух. Муса, гитарист. Муса ван юрт. Миш юрт. Давай, давай. Хадир, хадир. Муса, цига хьайтина хьуна. Всего 250. Жилет хьаэца. А? Къамел дац, да? Ас хӀун дийр царна, да, хӀокхара цӀа тоьа бах, дац бах. БугӀарниг телахаш ду. Желудкаш лазадолий, изжогаш болий, даха. Машенца вогӀура? ГӀаш. ГӀаш, а? Эццехь ма бу уьш. Лакха сайцелга гитара. Дел дас, хаам ца. Ӏимран, ма лохуш вуй? Ӏимран, а вуй лохуш пандар? Мила ву лохуш вуй? Лохуш-м ша ву. По пыльной дорожке я говорю. Вайша вахча хӀун дац теца? Ава, гружёный ма ю. Мама, да, Мама, да, хьалва. Шу ю? Далаха, вайт. Сон де, сала. Груз, ма ю, слушай. И то целая машина. Я сета, шу дели тисан. Дера ванар дон. Пускай я пешком забираю. Паша!